Bienvenido, bienvenida a esta meditación de sanación del bruxismo. Ponete cómodo, cómoda y anda cerrando los párpados y empezá a relajarte profundamente. Acomoda tu cuerpo y empezá a respirar lento y suave. Sentí como el aire ingresa al inhalar y como el aire sale lento y suave al exhalar. Vas sintiendo como toda tu respiración se fusiona con la calma que va llegando a cada parte de tu cuerpo. Tu respiración se va transformando en una respiración muy suave, muy amorosa. Vas sintiéndote cada vez más relajado, más y más relajada en cada inhalación y en cada exhalación. Una vez que sientas como tu respiración empezó a ser más lenta, más profunda y más suave, anda soltando el control en la respiración y simplemente la vas a observar. Observa ese viento de la respiración que te va llevando al portón de entrada a tu boca. Observa tu boca, tus dientes y tu mandíbula. Observa ese portón y te preguntas en qué estado está. ¿En qué estado está? Posiblemente puede que esté cerrado, que te cueste abrirlo. Al hacer fuerza para abrirlo, escuchás como un chirrido que emite un sonido que te resulta desagradable. Sin juzgar, sentí que esto está sucediendo y que es un síntoma físico que viene a enviarte un mensaje para tu mayor bienestar. Así que abrite a escuchar qué te dice este portón. ¿Qué te dice tu boca? Quizás las hojas inferior y superior de este portón están trabadas, bloqueadas. Intentás abrirlas, pero te cuesta. Haces fuerza y cuanto más fuerza haces, más fuerte es ese chirrido, más se queja este portón. Ahora deja de hacer fuerza, relájate y empezá a dialogar con este portón. Pregúntale de qué se queja y qué quiere decirte. Tal vez te cuente que lo traba y produce ese ruido feo, molesto, es que tenés una ira inconsciente que quiere aflorar en la superficie, quiere salir, una rabia reprimida,
una agresividad que contuviste, que ahora quiere expresar y salir por la noche o tal vez por el día también. Quizás te diga que estás nervioso internamente porque te reprimís y no haces o decís ciertas cosas que querés decir o hacer. Tal vez te hable que no podés tomar ciertas decisiones, esas decisiones claras, precisas, y esto te está produciendo dolor o enojo. Ese chirrido es la expresión física de tu tristeza y tu agresividad reprimidas en este momento y posiblemente en muchos momentos de tu vida. Toma conciencia. A este portón le falta un aceite que representa tu incapacidad de apertura, tu miedo para abrirte, a expresar, a tomar decisiones que te hacen bien, que necesita tu alma. Esos chirridos expresan una forma de gemido interior, de grito interior. ¿Cuál es la causa de esos gemidos? ¿Qué te impide expresarlos? ¿Por qué lloras tanto por dentro? Reflexiona sobre esto. Deja que las imágenes y los sentimientos lleguen a tu conciencia, a tu cuerpo. ¿Qué es lo que te impide abrirte, expresarte, destrabarte? ¿Qué es eso que te impide hacerlo? Observa cómo este portón trabado y este portón que expresa gemidos está gritando que los problemas aparecen porque reprimís cosas e inhibís toda esa energía relacionada con la ira. Y hay unas ganas inconscientes de sacar todo esto, gritar a alguien o a algo, sacar todo eso que en algún momento fue guardándose y guardándose. Tal vez este chirrido de portón también dice que sentís una gran desvalorización en relación a vos mismo. Puede que te sientas dominado, dominada, impotente para expresarte, tal vez a causa de tus heridas, tus miedos, tu timidez. Pregúntate ahora, ¿qué es lo que te prohibís decir? ¿Por qué te prohibís hablar? Reflexiona también sobre qué situaciones y acontecimientos de tu vida te bloqueaste, te trabaste. ¿Cuándo fue que viviste una incapacidad para expresarte y controlar lo que te rodeaba? ¿Cuándo reprimiste tus emociones? Te pido que dejes que lleguen a tu conciencia todas las situaciones de tu vida donde sentiste
que no pudiste expresar, gritar, sea palabras, sea emociones, que todo alrededor se iba de control y no podías controlarlo. Todo eso quedó reprimido. Te pido que seas fuerte en este momento, seas valiente y vayas a cada una de esas situaciones y te imagines ahí expresando, gritando, sacando todo lo que en ese momento era necesario para defenderte, para expresar lo que sentías, para marcar tu espacio y tus límites, para decir, para sentir. Anda una por una a ese momento, a esa situación y hacelo, si querés, en voz alta, ahí donde estés. Saca todo para afuera. Permitite expresarlo. Permitite expresarte. Te cuento que para destrabar y desbloquear la apertura de tu portón es necesario que abras tu corazón. La necesidad de amor es grande en este momento. Entonces, esa necesidad necesita mucho amor, mucho valor. Toma conciencia de esto y pedile a tu corazón que se abra a la vida y al amor, que permita que entre la luz en tu universo interior. Solo hay una manera de arreglar este portón, tu portón, y es a través de la apertura de tu corazón. Abrilo cada vez más y más y permití que la luz alumbre tu vida, tu existencia. Sentí como junto con tu corazón se abre, se desbloquea y se destraba tu mandíbula, permitiendo que salga y entre libremente cualquier opinión y expresión tuya, con la libertad fluyendo desde tu corazón. Y con este proceso también se abre tu conciencia. Cuanto más consciente estés, más capaz serás de buscar esos medios para sentir, ser ese amor, curar tu corazón. Permití que la luz fluya y que alumbre e ilumine tu vida, tu interior, tu cuerpo, tu mente y tu boca completa, entera. Esta luz destraba y desbloquea emociones, te trae amor, te empodera, te revaloriza, te fortalece y te potencia.
Sentí cómo adquirís cada vez más la capacidad de encontrar las mejores soluciones, los mejores medios para resolver cualquier asunto, siempre desde el amor. Sentí cómo se cura tu corazón, cómo se cierra esa herida y cómo desaparecen una por una las cicatrices. Observalo a tu corazón, observa cómo se sana, cómo florece, cómo se abre cada vez más y más. En agradecimiento, tu corazón te está enviando más amor, llenándote por dentro de amor propio, de amor incondicional, de aceptación hacia vos mismo, de bondad hacia vos mismo, de generosidad para vos. Sé generosa, sé generoso con vos. Date lo que querés y lo que necesitas. Permitite recibir. Y cuando aprendas a recibir, podrás dar. Y lo harás con confianza completa, con seguridad total, con amor y con ternura. Al sanar tu corazón por completo, observa cómo el amor fluye desde él hacia tu mandíbula, hacia el portón de tu boca. Y esa luz recorre cada pieza del portón y lo destraba, lo desbloquea. La luz y el amor tienen poder curativo y sanador. Permití que ellos recorran tu mandíbula, destrabando, desbloqueando, arreglando y sanando. Sentí cómo este proceso está sucediendo ahora. Y mientras este proceso transcurre, sentís una frescura muy placentera en tu boca, cada vez más y más frescura. Y a tu lado aparece un ser muy iluminado. Este ser te sonríe y te ofrece sus servicios. Agradecele y acepta su ayuda. Es tu odontólogo universal, un sanador cuántico que se ha presentado y en sus manos tiene un gel sanador y un aceite mágico. Entrégate a él. Él sabe hacer este trabajo y esta sanación a la perfección. Sentís como tu odontólogo universal pone aceite lubricante en las bisagras de tu portón, haciéndolas funcionar libremente y a la perfección. Sentí cómo lo hace y al hacerlo vas sintiendo alivio y cómo se van destrabando las puertas de este portón, cómo se desbloquean y empiezan a moverse cada vez con más y más facilidad, hasta moverse a la perfección. Tu odontólogo comprueba cómo se mueven estas puertas inferior y superior de tu boca. Observa cómo se abren y se cierran,
se abren y se cierran. Desaparece el chirrido y junto con él desaparece tu miedo para abrirte a la vida, para abrirte a tomar decisiones. Desaparece tu gemido interior, tus tristezas y tu llanto silencioso. Aceptás dejar de gritar, llorar y hablar por dentro y ahora empezás a expresarlo por fuera. Sentís que recuperás el derecho a expresarte libremente. Tomás conciencia de este estado sin reprimirlo. Elegís aceptar tu sensibilidad y las emociones que afloran. Ya es momento. Ya es momento de permitirte ser un ser. Mereces expresarte, sentir, poner límites, decidir, todo en línea a tu mayor bienestar. Ahora, tu odontólogo universal toma el gel sanador y lo aplica también sobre tu boca, sobre tu mandíbula y tus dientes, y sentís aún más alivio. Sentís más frescura, la frescura que te trajo este gel sanador. Más y más alivio. Y así desaparece también el dolor, el sufrimiento y la tensión. Sentís más y más alivio. Y disfrutá de este proceso de sanación. Relájate. Deja que la energía fluya libremente y quédate con esa energía y amor, con la apertura en la vida, con la apertura de tu corazón que abrió, destrabó y desbloqueó tu mandíbula, permitiendo que entren la vida, la luz y la energía en vos, en tu interior y en tu vida. Quédate con eso, es tuyo, te pertenece. Tenés todo el derecho a expresarte, a ser vos mismo, a aceptar amor, a tomar decisiones con facilidad, seguridad y confianza. Es tu derecho divino. Acéptalo, tómalo y disfrútalo. Quédate en ese estado todo el tiempo que quieras, todo el tiempo que necesites. Cuando tu inconsciente haya hecho todo el proceso, haya asimilado y aprendido toda la información, te hará regresar al aquí y a la ahora. Y cuando regreses, te sentirás abierto, abierta a la vida, sintiéndote aliviado, liberado. Tu mandíbula se encontrará en perfecto estado. Habrá equilibrio entre la apertura de tu corazón y la de tu mandíbula.
Te sentirás abierto a todo lo que la vida te da, abierto por dentro y por fuera, para dar y recibir, para expresar, reclamar, opinar y decidir. Tomaste la decisión de vivir relajado, relajada, dejando que la luz, la energía y el amor fluyan libremente en tu vida. Dándole esa flexibilidad y vida a tu mandíbula, permitiendo que se abra y se cierre con facilidad y excelencia. Te felicito por este proceso que acabas de realizar. Te invito a que alinees esta sanación a las acciones diarias en tu vida, para que el síntoma que ya desapareció, que ya desaparece, no necesite regresar para ayudarte. Ya sanaste, ya viste y ya estás tomando decisiones y acciones en línea al amor y a tu verdadero bienestar. Muchas gracias.